Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi video. Nalazimo se u Debeljači, broj 5 mesto. Ja i Goran pecamo 2 seta i naš prijatelj Sale iz Sombora, veliki peceroš po kanalima Smuđeva i tako dalje. I Amura, normalno. Evo, na petici smo. Sad ne znam, pozicija ne obećava, iskreno. Mada ajde, nećemo ništa da kažemo. Probat ćemo, evo ja sam raspakovao rod pod, sad ćemo namestimo štapove. Vamo je u poziciji neki špic, ja ću probati na špic. On je okrenuo svoj rod pod, on će baciti ovdje bližu, ja ću tamo malo dalje, možda ima nekih 60 metara. Nema ni toliko, otprilike nešto. Na taj špic neki stup ima, ja ću tu da gađam. Pa ćemo da vidimo. Forsirat ću 2 štapa gumu, 1 štap bojlu za početak. Pa ćemo vidjeti posle. Vidimo se kad raspakujem sve. Evo, Goran je normalno zabacio sve motke svoje. On se bavi raketom, ja sam prvi razmerio. Odavde do špica 50 metara ima. Sad ćemo da imamo što ćemo da stavimo na prvi štap. Da stavim gumu, a? Što misliš na prvu? Tu imamo od mamaca sve parfeme, sve moguće, sve smo poneli. Sad, da li probati kombinaciju glava, ovaj slinavi, gumeni Tiger i Tiger pravi? Ja ću za to da napravim prvi. Tiger? Karlik, Mađarov, imamo od ovih iz karpologije. Uzet ću ti ovaj Tiger. Bele lokale, da, nego ti kažem za gumu u dipovanu. Treba mi bre obična guma, ne udipovana. A u stvari ajde, stavit ću neku gumu, ajde. Na prvi, neću odmah Tiger. Zašto sam slab s gumama, sve odleto s gume neke. Gledaj, sve mi prazne ove gume. Ne vez, imam ovu neku Formaxu, ajde poslužit će. Pravimo prvo. 2 zrna gume. Najprostije, uzet ću bre, šta ti je? Pa ne znam, vidi tu. Ne može ga izvodilo. Evo ga. Ovo će bude sistem sa 2 gume. Da se više podigne udica. Jedna tako i jedna na sredinu. Evo ovako. Ti je lud, normalno da stavljam. Normalno. 5. Pa kašika. Moja čera bila mala i ja je pitam šta će se doručiti. Tata, jaja. Ne kažem koliko jaja. Pa dodat ćeš mi ti, evo. Neki parfem. Nema šta ćemo. Neki parfum koji bi mogli da probamo. Gorane, šta ti misliš koji probati parfum? Ester, ladna je voda. Ajde da probamo ovu kombinaciju. Eto. Goran je rekao ester, ajmo ester da probamo. Još kad bi me ovaj vrh gledao. Eno je riba. E, dobro, dešava se nešto. Tu je, dobio je. Idemo mi sa zabacivanjem, pa da nam bude bistro. Eto, to je to. Idemo na drugi pa se vidimo. Jeste. Evo ga. Evo ga. Posle 5 sati Goran ima nešto. Šaran. A, šaran, da. Polako samo, pusti ga, nek tiče. To mi ovaj kaže, bravo. Vidiš, kad neću nas da sluša, on mora da se trsi sam. Pa to mi rekao i ovaj drugo, kaže, ovi su pecali u ćošku, ali ne vredi njemu reći. Da, kaže on meni, ne gledaj sajlu, samo ćošak. Ne vredi, on neće da sluša profesionalca, on hoće sam. Kako je čudno udario? On ima nju za štuke. Krenuo je ka meni. Uzeo i krenuo. Drobek, pa da. Dobro, ajde, barem da vidimo jednu ribu. Za dalje ćemo lako. Samo na šta je? Ja mislim na gumu. Na gumu, a? Na ružu. Pa moguće da je na ružu. Mislim da je, nisam siguran. I vidiš, prošlo je više od pola sata i eto, javio se. I javila se riba. Već smo polegali. Samo što nisam zaspao. Znači udari platformu. Malo udari me. Ovo štap me. Štap, brate. Što je lepo. Goleće. Samo pusti me zbog ja. Nećeš ovaj veći. Ma jo. Nije veliko. Nije veliko, ali se javio, to je bitno. Da znamo da ga ima. Vidi ga da je. Luda riba skroz. Da, evo ga, vratio se. A lepi, baš je lepi. Gumu je uzeo, da. Bravo, sine, bravo. To je... Hvala Bogu. Evo i Sale. Evo, profesionalac Sale. Zabušio i drugu ribu. Očigledno riba je na bližoj distanci. Tamo nadalje se meni ništa ne dešava. Na ovom bukvalno stubu, evo tu pravo je riba. Ma polako Sale, samo uživaj. Pusti mu i malo i drill bre, baš te briga. Uživaj malo. Ovo je malo bolji. Ja mislim da oviću, kad je zabio, kad je udario kontru. Šta se sam je? To lesa, uživancija. Lagano samo. Je li opet guma? Nije, ovo je M1. M1, opa. M1, da. Guma je na ovom desku. Ima i toga, a? Sad ćemo da imamo šta je. Lepa je bila borba. Pa ćemo vidjeti šta se dešava. Pa krenuo je, evo globali. Pa ne, blizu mnogo se peca, pa ne može da proceniš kakva je riba. Isti kao i prošli. Ali bukvalno isti. Identična riba, opa. Lesa, majstori. Ali riba ista, identična, brate. Kao i on. Onda isto. Onda isto. Evo, eno i ljudima, gle. Op, op. Evo ga, Ran. Vidiš kad krene, tamo krene. Samo kod mene neće. Šta je bre ovo danas? Mene kog uvijek hoće danas. Nije ista, pa kako bude ista? Pa isti, ne može bude, nego iste veličine. Idemo dalje. Evo ljudi, završili smo pecanje. Dve ribe nije najbolje, ali opet je moglo biti na nuli. Za prvi put je okej. Doćemo opet, ali ne na ovu poziciju. Sve ostale pozicije mi se čine lepše nego ovom, iskreno. Pa ćemo vidjeti. To je bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!